Уӕ хорз, зонгӕ уӕ кӕнӕм республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студи Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Абон Хуссар Ирыстоны мысынц 2008 азы цауты амӕттӕгты номарӕн мадзӕлтты архайы Цӕгат Ирыстоны делегаци дӕр. 15 азы размӕ Гуырдзыстоны ӕфсӕдтӕ ныббырстой Хуссар Ирыстонмӕ. Ирон лӕппуты хъӕбатырдзинад рох нӕ уыдзӕн. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты хи куыд дарын хъӕуы, стӕй ӕнӕмӕнг лӕмбынӕг практикон зонындзинӕдтӕ республикӕйы цӕуынц скъоладзауты хсӕн сӕрмагонд ахуыртӕ. Цы зонындзинӕдтӕ райсой фӕсивӕд, уыдонӕй та спайда кӕндзысты скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы. Мӕнмӕ гӕсгӕ дидинӕг алчидӕр уарзы ӕмӕ ӕнцонӕй фӕкусын. Дидинджыты ӕмӕ зайӕгойты хуызтӕ, цӕрӕгойтӕ, чысыл цъай ӕмӕ ма раст ирон мӕсыг дӕр. Хӕрззылд ӕмӕ аив цӕхӕрадон йӕхи къухтӕй сарӕзта Ольгинскӕйаг Боцуаты Рита. Ам адӕймаг райсы ӕхцондзинад, уый та не рмӕджы хъайтарӕн йӕ сӕйраг нысан у. Абон Ирыстоны адӕмӕн у уӕззау бон. Цхинвалмӕ сыхаг Гуырдзыстон куы бабырста, уыцы бонӕй рацыд 15 азы. 2008 азы 8 август нӕ истори ӕмӕ нӕ хъуыдыкӕнынады баззад сау тӕлмӕй. Уыцы лӕгӕвзарӕн рӕстӕг сси нӕ иудзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинады ӕвдисӕн. 5 боны йеддӕмӕ чи нӕ ахаста, уыцы хӕсты фӕстӕ цал ӕмӕ цал ног ингӕны фӕзынд нӕ уӕлмӕрдты, цал сидзӕры, цал идӕдз сылгоймаджы. Бон раздӕр Цхинвалы Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджыты цыртдзӕвӕны цур сӕмбырд сӕдӕгай адӕм. Дидинджытӕ сӕвӕрдтой мемориалыл. Ӕвирхъау цау амӕттӕгты нӕмттӕ ӕрхъуыды кодтой минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Мадзалы архайджытӕм фӕсидт республикӕйы президент Гаглойты Алан. Сегодня нас вновь собрала вместе наша память. Скорбная память о трагических событиях августовских дней 2008 года, когда в который уже раз грузинские войска обрушили огонь войны на землю Осетии. Враг тщательно планировал широкомасштабную военную операцию. Надрессированные западными странами грузинские войска были вооружены до зубов. Иностранные советники в штабах координировали действия грузинских военных. Готовясь к нападению, Грузия на протяжении нескольких месяцев провоцировала обострение обстановки, организовывая десятки террористических актов и вооруженных провокаций. Дидинджытӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цыртдзӕвӕнтыл ӕвӕрдтой боны дӕргъы мысӕн бынӕттӕй иу Уӕрӕсейы сабырдзинад тауджыты пырх казармӕ. Уыдон фыццаг ӕрлӕудысты Гуырдзыстоны лӕгмарты ныхмӕ. Сӕ ном сын президентӕй уӕлдай ссардтой республикӕйы раздӕры разамонджытӕ Цыбырты Людвиг, Тыбылты Леонид, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ ӕфсӕддонтӕ. Дидинджытӕ ма сӕвӕрдтой Галуанты Оледжы ӕмӕ сӕрмагонд дӕлхайӕдты службӕгӕнджыты номыл цыртдзӕвӕнтыл. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло 8 август схуыдта Гуырдзыстонимӕ ныхас кӕнынӕн гӕнӕн куы нал уыд, уыцы бон. Хъуыдис адӕмы бахъахъхъӕнын ӕмӕ Уӕрӕсе фӕстӕ нӕ фӕлӕууыд, уӕдӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр фӕрсӕй-фӕрстӕм ӕрлӕууыдысты райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд. Гуырдзыйы ӕфсӕдтӕ фӕсурыны операцийы Сергей Меняйло архайдта йӕхӕдӕг дӕр, уыд Сауденджызон флоты тыхты иугонды сӕргъы абхазаг здӕхты. Уым уыдысты Сауденджызон флоты наутӕ ӕмӕ уӕлдӕфон десантон ӕфсӕдтӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, ныр 15 азы Хуссар Ирыстон кӕй цӕры сабыр ӕмӕ хӕдбарӕй. Ӕмӕ йӕ мах хорз зонӕм, уыцы сабырдзинад ӕмӕ хӕдбардзинадӕн цы аргъ бафыстам, уый. Ӕндӕр темӕтӕм. Сергей Меняйло Ирыстоны намысы майданӕй схорзӕхджын кодта батальон «Шторм Осетия»-йы командыгӕнӕджы хӕдивӕг Плиты Денисы. Уый йӕхи хорз равдыста сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Плиты Денисӕн арфӕ ракодта, паддзахадон хӕрзиуӕджы аккаг кӕй сси, уый фӕдыл. Фӕнысан кодта ӕфсӕддоны ӕхсардзинад. Йӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ службӕйы ног ӕнтыстдзинӕдтӕ. Фӕсивӕдон парламент ӕмӕ фӕсивӕдон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Ахӕм хуызы фыццаг хатт кӕндзысты ӕмархайд. Раздӕр иумӕйагӕй архайдтой фӕсивӕды бонмӕ арӕзт мадзӕлтты. Уӕд сӕ куысты хатдзӕгтӕ рауадысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Сӕрмагонд ӕмбырды ма ныхас кодтой фидӕны пълӕнттыл дӕр. Зӕгъӕм, хӕстӕгдӕр рӕстӕг аразын фӕнд кӕнынц интеллектуалон ӕмӕ спортивон хъӕзтыты сери. Йӕ сӕйраг нысан фӕсивӕды ргом ӕхсӕнады хсӕн архайдмӕ раздахын. Уымӕй уӕлдай ма мадзӕлттӕ сараздзысты республикӕйы скъолаты дӕр. Махӕн, куыд фӕсивӕды минӕвӕрттӕн, нӕ сӕйраг хӕс у ӕрыгон адӕмы ӕргом ӕхсӕнадон цардмӕ раздахын, цӕмӕй разӕнгард кӕной политикон цаутӕм. Ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ сты 14 адӕймаджы. Се хсӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ скъолаты хуыздӕр минӕвӕрттӕ. Ӕмгуыстады хъӕппӕрис разынд фӕсивӕдон къамисы уӕнгтӕм. Махӕн уый ӕхсызгон у. Фӕткмӕ гӕсгӕ гӕххӕттыл ныффидар кодтам нӕ иумӕйаг архайд. Ныр ӕмдыхӕй ӕмӕ бӕстонӕй нӕ куыст кӕндзыстӕм. Амалхъом адӕмӕн гранттӕ раттыны фӕдыл Цӕгат Ирыстоны курдиӕттӕ исын райдыдтой. Сӕ бон сӕ райсын уыдзӕн амалхъом адӕмӕй социалон реестры хыгъды чи ис ӕмӕ 35 азы онг кары ӕрыгон адӕмӕй хи куыстуат кӕмӕ ис, уыдон. Ӕмбӕлгӕ документтӕ сӕмбырд кӕнын, бизнес-план бацӕттӕ кӕнын, консультаци райсын. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгты амалхъомтӕн баххуыс кӕндзысты центр «Мой бизнес»-ы. Иумӕйаг бюджет рауад 10 милуан сомы, гранты бӕрц 500 000 сомы онг. Конкурс ахӕсдзӕн ацы аз сентябры онг. Для получения гранта необходимо. Грант райсыны фӕдыл хъуыд ӕмбӕлгӕ ахуыртӕ ацӕуын. Расидтысты сӕ «Мой бизнес»-ы. Ацы аз дыууӕ хатты сарӕзтам ахуырадон куыстытӕ. Хъуамӕ амалхъоммӕ йӕ проекты аргъӕй йӕхи фӕрӕзтӕй уа 35% онг. Уый грант исгӕйӕ ӕнӕмӕнг домӕн у. Среди главных Грант дӕтгӕйӕ фыццаджыдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр у куысты бынӕттӕ снысан кӕнын, бюджетон системӕмӕ хъалонтӕ афоныл фидын, ома хъуамӕ хъалонтимӕ баст ӕфстӕуттӕ ма уа амалхъоммӕ. Сӕйрагдӕр домӕнтӕй ма иу у, цӕмӕй фӕрӕзтӕй амал кӕной ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ. Задолженности по налогам и средства Скъоладзауты хсӕн ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕ ныртӕккӕ цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Алывӕрсыг хӕслӕвӕрдтӕ сывӕллӕтты дисы фтауынц. Зӕгъӕм, Центрон парчы цады цӕрӕгойты фӕдыл иртӕстытӕ саразын, кӕнӕ та цыбыр рӕстӕгмӕ Калашниковы автомат райхалын ӕмӕ сӕмбырд кӕнын. Уый та уымӕн хъӕуы, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы цауты сывӕллӕттӕ сарӕхсой. Практикӕ ӕмӕ теори скъоладзаутӕн амонынц мӕскуыйаг эксперттӕ. Ацы ӕркасты хорз хатдзӕгтӕ скъоладзаутӕн пайда уыдзысты фидӕны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуынӕн. Ацы ӕрыгон адӕм 40 секундмӕ Калашниковы автомат райхалынц ӕмӕ сӕмбырд кӕнынц. Арӕхстджынӕй бырынц къӕдзӕхтыл, цалдӕр секундмӕ та зынгхуыссӕджы сӕрмагонд дарӕс ӕмбырд кӕнынц. Интенсивы кусынц алыхуызон тематикон фӕзтӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы фӕсивӕды ахуыр кӕнынц фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныныл. Скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы ахсджиаг хай у практикӕ. Беря его за плечо и колено, аккуратно переворачивайте, чтобы у него была одной точка опоры колено, а другой грудью он упирался вам в колено. И вот так, по сути, сидите до приезда скорой. Сӕйраг парчы цадты та ӕрыгон биологтӕ иртасынц доны цӕрӕгойты. Базонынц сын сӕ буары хӕйттӕ стӕгдар ӕмӕ къабӕзтӕм гӕсгӕ, сӕ цӕстытӕ ӕмӕ ӕндӕр буары хӕйттӕ хынцгӕйӕ. Ӕрдзы куыд ӕмӕ цы хуызы цӕрынц, уый дӕр сбӕрӕг кӕнынц. Дарддӕр сӕхи цӕттӕ кӕндзысты проектон иртӕстытӕм. Законсервированы спиртом, и сейчас мы будем смотреть их под микроскопом и будем с помощью определителя узнавать какой-то вид. Олимпиадӕйы ма ис ӕфсӕддон хай, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ зоной автомат сӕмбырд кӕнын, хӕцӕнгарзӕй ӕхсын. Ууыл сӕ ахуыр кӕнынц дӕсны специалисттӕ Мӕскуыйӕ. Уыдон цӕгатирыстойнаг архайджыты цӕттӕ кӕнынц регионалон ӕмӕ федералон къӕпхӕнтӕм. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ӕрвылбоны цардархайды бындурон зонындзинӕдтӕ фӕсивӕд хорз зонынц. На данный момент видно, что Фӕсивӕды архайдыл бӕрӕг у, раздӕр сӕхи Олимпиадӕмӕ кӕй нӕ цӕттӕ кодтой, уый, фӕлӕ ӕвдисынц хорз зонындзинӕдтӕ. Сты арӕхстджын, уымӕ гӕсгӕ Олимпиадӕйы ӕнӕмӕнг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисдзысты. Ахуыртӕ хъӕугӕ сты ӕрмӕст ӕвӕстиаты уавӕрты нӕ. Ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у хуыздӕр суӕвын. Олимпиадӕйы уӕлахиздзаутӕн бар уыдзӕн бӕстӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй иумӕ бацӕуын. Фыдыбӕстӕ ӕмӕ экологийы хъахъхъӕнынады фӕзылды. Уыимӕ ма ӕнӕ исӕн фӕлварӕнтӕй фӕсивӕд сӕ тыхтыл нӕ ауӕрдынц. Интенсив проходит очень. Ахуыртӕ тынг цымыдисаг сты. Ӕз ыл ӕппындӕр нӕ фӕфӕсмон кодтон, ардӕм ӕрбацӕуын кӕй сразы дӕн, ууыл. Нӕхи тынг бӕстонӕй цӕттӕ кӕнӕм, се ппӕты дӕр нӕ фӕнды фӕуӕлахиз уӕвын. Ахуыртӕ афтӕ арӕзт сты, цӕмӕй теори ӕмӕ практикӕ уой ӕнцонвадат. Ӕрмӕст лекцитӕ нӕ, фӕлӕ ма ногдзинӕдтӕ базонын ӕмӕ раздӕры зонындзинӕдтӕ ныффидар кӕнын. Ӕвзӕрстытӕ цӕуынц карз хуызы. Архайджытӕ бацӕттӕ кодтой хи тыххӕй ӕппӕт информаци. Мадзал аразджытӕ сӕм лӕмбынӕг ӕркастысты, равзӕрстой ӕрмӕст хуыздӕрты. Уымӕй уӕлдай ма ам цӕттӕ кӕнынц скъоладзауты Мӕскуыйӕ. Победители и участники. Олимпиадӕйы архайджытӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ цӕттӕ кӕнынц, выездная школа кӕй хонынц, уымӕ гӕсгӕ. Фылдӕр дзы пайда кӕнынц регионты, фӕсивӕд архайынц иу программӕмӕ гӕсгӕ. Ныридӕгӕн се хсӕн фӕзынд хӕлар ахастдзинӕдтӕ. Кӕрӕдзийӕн амонынц сӕ зонындзинӕдты сусӕг фӕзилӕнтӕ. Ахуыртӕм иумӕ цӕуынц, ӕмхуызонӕй цӕттӕ кӕнынц проекттӕ, бахызтысты иумӕйаг къордтӕм. Ахуыртӕ фӕуыдзысты иуӕндӕсӕм августы, дарддӕр сентябры архайджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ бафӕлвардзысты скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы. Педагогтӕ хъӕддыхӕй зонынц, цӕгатирыстойнаг архайджытӕ фыццӕгты хыгъды кӕй уыдзысты, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Литературӕйӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдонӕн республикӕйы арӕзт ӕрцыд чингуыты фыццаг конкурс. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Конкурсы архайдтой фыссӕджы дӕсныйады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыцы фӕсивӕд. Адӕмы размӕ рахастой дыууын ӕртӕ куысты, се ппӕт дӕр сты горӕты историимӕ баст. Фембӕлды ӕрыгон автортӕ бакастысты сӕ уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ. Цыппар уӕлахиздзауӕн радтой ӕхцайы лӕвӕрттӕ, уымӕй уӕлдай ма хуыздӕрты уацмыстӕ ныммыхуыр кӕндзысты журнал «Дарьял-ы». Я не могу даже назвать. Мӕ бон сӕ иу равзарын нӕу. Алывӕрсыг уацмыстӕ сты, горӕт хуымӕтӕг нывтӕй райдай ӕмӕ стыр хъуыдыимӕ конд нывтӕй фӕуы. Нӕ конкурсы уӕлахиздзаутӕ сты нӕ чингуыты клубы архайджытӕ. Дыууӕ азы размӕ клубмӕ цӕуын куы райдыдтой, уӕд ыл хъуыды дӕр ничи акодтаид, фыссын кӕй райдайдзысты, ууыл. Сӕйраг уый нӕу, ӕмӕ чи рамбылдта, фӕлӕ ӕхсызгон у, фӕсивӕд кӕй сцымыдис сты, уый. Куыстуарзаг ӕмӕ рӕсугъддзинад тауӕг. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Ольгинскӕйы цӕрӕг Боцуаты Рита. Сылгоймаг йӕ хӕдзары кӕрты сарӕзта дидинӕгдон. Ӕмӕ хуымӕтӕг нӕу, ныридӕгӕн ӕм зайы ӕвдай хуызӕй фылдӕр алыхуызӕн дидинджытӕ. Йӕ куыст уарзы удуӕлдайӕ. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ бабӕрӕг кодта алӕмӕты бынат ӕмӕ базонгӕ йӕ хицауимӕ. Йе рмӕгмӕ йын бакӕсӕм. Йӕ мыггӕгтӕ дӕр мын афтӕ куы ахус вӕййынц, уӕд цы мын афтӕ азгъал, мӕнӕ афтӕ, мӕ фӕстӕмӕ сзайынц. Цӕхтонгӕрдӕг Боцуаты Ритӕйы цӕхӕрадон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ у ӕппӕты хуымӕтӕгдӕр ӕмӕ ӕнцонзылддӕр. Ахӕм хуызы стӕм хатт рауайы сылгоймагӕн цавӕрдӕр ног зайӕгой байтауын ӕмӕ йын йӕ мыггаг апарахат кӕнын. Арӕхдӕр ацы хъуыддагӕн бахъӕуы къорд рӕстӕг. Информаци ссар интернеты ӕмӕ та йӕхицӕн фӕзӕгъы, ӕнӕбафӕлваргӕ мын ӕй нӕй, хъуамӕ йӕ ӕрзайын кӕнон, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй 15 азмӕ йӕ цӕхӕрадонӕй рауад ӕцӕг алӕмӕты бынат. Мӕ кӕрдӕджытӕ та мӕнӕ мӕ лӕппу ахӕссы. Мӕ чындзытӕ, уыдон дӕр мын дзӕбӕх ӕххуыс кӕнынц. Уардитӕ, флокстӕ, лилитӕ, гортензитӕ, хризантемӕтӕ, гладиолустӕ, иристӕ ӕмӕ ма алыхуызон бӕлӕстӕ. Дидинӕгдон сылгоймаг сарӕзта йӕ кӕрты. Ӕдӕппӕтӕй дзы ныртӕккӕ ис ӕвдай хуызӕй фылдӕр мыггаджы. Ӕфтауын райдайынц рагуалдзӕджы ӕмӕ фӕкалынц суанг фӕззӕджы онг. Сӕ рӕсугъддзинадӕй сын канд бинонтӕ сӕхи нӕ рӕвдауынц. Мӕнӕ нӕ дуар ивгӕ кодтам. Ӕмӕ ӕвиппайды нӕ бон аивын нӕ уыди мӕ дзы Нӕ хӕдзары хицау апалуккӕ сӕвӕрдта, цӕмӕй фос ма ӕрбахизой. Ме куы сӕвӕрдтам, уӕд мын нӕ сыхы устытӕй чидӕртӕ афтӕ зӕгъы: Ритӕ цӕмӕ сӕвӕрдтат дуар? Афтӕ, дам, и мидӕмӕ кастӕн, мӕнӕ, дам, цыма горӕты парчы стӕм, афтӕ, дам, им нӕм касти. Ахӕм зын, дам, нын ди дуар, дам, куы сӕвӕрдтат, уӕд мӕ ма зоныс, мах тыххӕй гомӕй уагътаиккам нӕ дуар цӕрӕнбонты. О, ахӕм афтӕ, дам, иу кастыстӕм мӕ кастыстӕм мидӕмӕ. Ӕрзилын зайӕгойтыл, ратонын сын сӕ хус сыфтӕ, донӕй сӕ бафсадын ӕмӕ семӕ аныхас кӕнын. Афтӕ райдайы Ритӕйы райсом. Ӕмӕ кӕд фӕстаг цалдӕр азы йе нӕниздзинад фӕцудыдта, уӕддӕр йӕ уарзон бынатыл йӕ зӕрдӕ нӕ ивы. Фӕллад дзы нӕ зоны, йӕ тыхыл тых бафты, йӕ алӕмӕты цӕхӕрадоны аууоны куы абады, уӕд. Тынг ӕхсызгон вӕййы. Ахӕм тӕф кӕны, ахӕм фыдӕбон кӕныныл хъӕуы. Фӕлӕ йӕм нӕ зивӕг кӕнын. Афтӕ вӕййы мӕ райсомӕй куы рацӕуын, сихормӕ дӕр баззайын, цалынмӕ мӕм мӕ чындз бадзуры, хостӕн азын афон дын у, уӕдмӕ баззайын. Афтӕ адзӕгъӕл вӕййын мӕ иу дидинӕгӕй иннӕ дидинӕгмӕ мӕ суанг цӕхӕрадонмӕ дӕр ахӕццӕ вӕййын, афтӕ дӕр вӕййы. Бафӕлладтӕн, уый дӕр нӕ бамбарын. Алы дур дӕр аив ӕвӕрд ӕмӕ урсчъырӕй цагъд. Алы лыстӕгдзинадӕй дӕр бӕрӕг у куыстмӕ уарзондзинад. Кӕмдӕр къутӕртӕй кӕсы дурӕй конд къӕбыла, чысыл дарддӕр хизынц уӕрыччытӕ, бабызтӕ, сӕ фарсмӕ та дурын ӕмӕ суанг мӕсыг дӕр. Цӕхӕрадоны уӕвгӕйӕ алы лыстӕгдзинадыл дӕр цӕст ӕрхӕцы. Адӕймаджы фӕфӕнды ныккӕсын кӕрты астӕу цы цъай ис, уырдӕм, бавналын йӕ фарсмӕ цы хӕрӕг ис, уымӕ. Ӕппӕт ацы рӕсугъддзинӕдтыл кусынц бинонтӕ иууылдӕр. Ритӕйы хъуыдымӕ цы ӕрцӕуы, уый сӕххӕст кӕнынмӕ баххуыс кӕнынц йӕ цот ӕмӕ уыдон хъӕбултӕ. Куы рахизынмӕ мӕ сӕ афтӕ калгӕ куы фенон, мӕ зӕрдӕйӕн мӕ низтӕ дӕр мӕ ферох вӕййынц. Афтӕ цин сыл фӕкӕнын мӕнӕ сывӕллоны хуызӕн. Зӕххимӕ кусын ахуыр у сылгоймаг ӕмӕ йӕм канд дидинӕгдон нӕй, йӕ цӕхӕрадоны ис бирӕ алыхуызон дыргъбӕлӕстӕ, гагадыргътӕ, суанг ма йын дзы инжир дӕр зайы. Сылгоймаджы уарзынц ӕмӕ йын кад кӕнынц канд хъӕубӕсты нӕ. Йе нтыстдзинӕдтӕн хорз зонынц интернеты тыгъдады дӕр. Йе сфӕлдыстадимӕ сӕ зонгӕ кӕны йӕ хъӕбулы хъӕбул Аслан. Боцуаты Ритӕ йӕхи хоны амондджын адӕймаг. Йӕ фарсмӕ кӕддӕриддӕр йе ртӕ хъӕбулы ӕмӕ авд хъӕбулы хъӕбулы цӕрынц ӕнгом ӕмӕ хӕларӕй. Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕронбӕттӕн боныхъӕды тыххӕй Цӕгат Ирыстоны ӕнтӕф бонтӕ ахӕсдзысты суанг иннӕ къуырийы онг. Хӕстӕгдӕр бонты уӕлдӕфы температурӕ ӕхсӕв уыдзӕн 25 градусы онг тӕвд, бонӕй та температурӕ схиздзӕн 37 градусмӕ. Фарӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм августы гӕнӕн ис ӕмӕ уой ӕппӕты тӕвддӕр бонтӕ. Уый тыххӕй рагагъоммӕ фехъусын кӕндзысты хӕххон районты уӕлдӕфы температурӕ схиздзӕн 38 градусы онг. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы гидрометцентрӕй. Хӕстӕг ӕртӕ боны нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы тӕвд бонтӕ, хус бонтӕ. Уӕлдӕфы температурӕ уыдзӕнис ӕхсӕвы 20, 25 ӕмӕ боныгон та 31, 37 градусмӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.